Dobro jutro ili dobar dan, kako kome, svane dan. Trenutno se nalazimo, evo su rekli da oplemenjavaju, da će zelenilo da i tome i slično. I trenutno se nalazimo, evo kao što se vidi ovdje, što bi rekao Čiko Miroslav Ilić, u carstvu livada ima nešto malo, a nasuprot toga imamo u carstvu betonizacije. Tako da, kao što vidite ovdje, zgrade niču i čude se zašto narod oboli psihički, fizički i tako dalje. A uz to uzmu te zgrade da živi narod koji se niti poznaje, ni ko je, ni što je, ni gdje je, ni dom, ni pomozi Bog. Tako da današnji dan panulo je malo kiše u, što bi rekli, glavni grad, mada ne znam po čemu je to glavni grad, ali moguće glavni grad po zgradama i po betonu. Panulo je kiše u PG ili pokojnji Titograd, jer sve koliko što je binulo i što je pripadalo Titogradu, to je pokojnje. I kinokultura, i Radovče, i itd. Još je ostala ta sat kula i ođela, evo vidi svako, viš kako je lijepo ako iđe zgradu. Prosto ti miris betona, miris. I što je najgore, dođu kuć koji, mili moji, usele se, prisele se i onda dundara, bambara, bahara. I normalno što današnje generacije ne znaju ni za Titograd, ni za kinokulturu, ni za Radovče kao što se pomenuje. Ali dobro je, važno je da su napravili Frankensteina na obalu Ribnice. Tako da, što bi rekao Nizi, ne znam zašto sam to rekao, ali znam da će nekada koristi. A ja ću normalno, pošto ljudi slični mene ovdje ne možemo da preteknemo, jer kod nas je svekoliko svezano, pa nevažno u kojemu smislu, ja ću da zapijam s jednom starom, pošto ovo je, svake se nalazimo u Podgoricu, pokojnji Titograd, pa je red da zapijam sa Ksenije Cvarić. Oj vesela veselice, vesele ti oči imaš, vesele ti oči imaš, koga god si pogledala, svakome si ranu dala, svakome si ranu dala, i mene si pogledala, i mene si ranu dala, i mene si ranu dala, što bi dala bijela vilo, da sam tebe poljubio, da sam tebe poljubio. Ja bi dala vezen jastuk na jastuku, ime moje na jastuku, ime moje, ime moje, ime tvoje, da
da se dvoje ne razdvoje, da se dvoje ne razdvoje. Eto tako, vidjeli smo malo ovo danas i vidi se fino ovo kako je divno, betona ne fali, normalno, i onda će ljeti da bine hi dana lele što se ne ubih ispod one trešnje, jer će da pada narodu nesvijest od vrućina, ne daj Bože malo zelenila da ostane. Evo, ovo je idealno fino da se ođe na praizgrade, tako da ko pretekne neka zbori uz pjesmu druže ti to mi ti se kunemo, mi ti se kunemo da zgrade ćemo da spremimo.